Uria ni murungamiri wa ariti ngugi obisine ya gavana, Daktari Julius Mbijiwe, narombete ariti ngugi ba Meru kwithirwa bari na umiriria beterete mwerekeria wa mbajeti ethirwa akirekeria mbecha na mpwi, aria kinya arombete thirikari gutigira mbecha iu ni kurekerwa kenda mobatu ja kaunti ja gitumi kana ja bata jatigete na mbere kurita kana kurema. Muthuri Muriuki nagutumenyithia. Mutongeria wa andiki obisine bwa ngavana noe Doctor Julius Mbijiwe, na inombite kuuria ariti ngugi bonthe ba kaunti ya Meru bethwe bena umiria kagita gaka mbecha icereri kuuma ki thirikari nene. Na uu nkwenda kuuria arigitani betu kana the medical fraternity na inya ariti ngugi bonthe ba Meru, umea igita riri mweri juju jwathira, mbecha ni cirite icereri. Na ciacereri nontu bwa mantu ti ja Meru, ni mantu ja Kenya yonthe. Igita ria mbecha cicereri cia budget kuuma ndene ya thirikari nene, ni twitha twina changamoto. So, ngwenda kubera bugie ukiriria, bagie tu wetereri, nontu control at least naronanirie iria itagwa karangi ka green, karia kethara ge ka wendo na kwonania mantu ja gwita bubwega. In which case then, nkwirigira buu bugatuma then antu betu mandaktari jetu jomba kwithira jakiriwa, na inya ariti ngugi bonthe ba Meru. Nontu tegeni inya bwi nyuma au uu, uria ntuku iu ingi ciethira iri bui, gutuike tukareta kithina kiri mweri juju jumwe, jwithite jucereri. Na inkwirigira uti jungi jukomba kwithira jugicererwa moving forward. Amwe na bubu, Doctor Mbijiwe agethwa akiromba thirikari nene gutigira ni ikurekia mbecha kuri o, mono mono nikenda kumbithia uti na mbere. Na ingwa appeal no ki thirikari inene, the national government, tafadhali, itigeni kwithira buki delay mantu ja ku release mbecha to the counties. Nontu igutuma tugathira tukigia changamoto ya kwithira ariti ngugi betu bagicererwa kwithira bari, na gwatuika inya utekelezaji bwa ngugi ndene on the ground gwatuika gukireta changamoto. So I appeal to the national government, I appeal to the treasury, release monies in good time, kenda we ensure kwina smooth running ya project cietu moving forward for the next one financial year. Akirotera baria bakuregana na mirandi kuma ki thirikari nene kwija ki kaunti, akiuga untu bubu. Ugwe uri mutongeria na ukuromba kura kana kori muturi o Meru, support project iria ikomba gutuma Meru yumba kwithira na prosperity, yumba kwithira ruuji gukura au ke gukura. Riria tukagwata city iria tukwirigira kugwata in one year's time, na mikakati nienderete, na mbundi iri ku, na kutherua kuri ku, na ibwega gi president kweja na mbecha cia kuithia infrastructure ndene ya town, njira iria cionthe iri mutindo aria, ya kuthithia dual carriage kuma Gikumene mwanka Gitoro, ya kuthithia sewerage, ya gukiria thoko ya 800 million iria nene ndene ya Kenya, riria city iji ikaya ya Meru iri ya ithanthatu ndene ya Kenya, then nou biashara ciaingia, nou antu babaingi mono baingia Meru, nou nduka ciarugurwa mono, niu hoteli ciarugurwa mono, niu ngari ciaingia Mutindwa, niu antu bona ngugi inya ngarine iria, niu antu bona ngugi hoteline iji, tukarwa na project. This is the high time ya Meru kuumba gukura. Na ikia city, then at the same time, ngavana na gukiria municipalities ingi inyanya, kenda gutuika iria irari towns ikwa municipalities, iria irari market ciukira na ciumba kwa town. Itu look at the bigger picture of growing this Meru. Sisi tujenge Meru pamoja. Muthuri Muriuki, Weri Juma, Mutiri wa Kangangi.